o te whatala whātu fo le mai maunga no tātu nuu nei fo o tātu whairoa i mtanga fo le nei vai yaso le tātu pokalame masani tātu update ia e usi maia lau whaafonga ua soso i le lumo le whaamsinonga maua lunga le tangi a le sa avea molo i sili Saul Noah ma River Bifam Adende i lana mo le mautu fofonga na ia whaailoa i lumo le whaamsinonga e soli tula whono le ngai ngoinga na whaamuta i lana au nanga. E ino o whasilingia le te tai le malo i lana mo le mau tu fofonga le te mai tai pāle mia Dr. Fia me Naomi mata awha na ia sao noai e whaavaila na whai unga i tū nei e au fiai le whasilingia o le tautonga i le whale ia le ana nga i lumo le whaamisnonga le mata upu se 4% o na whō te mai tai pola ina le ao le malo ina i toi whaatino le whainga pālota pola ina le ao le malo e tolo po ele tau a fianga le palemene luna suma le fitu o i tū umanei na sao noa ai i le te itai le malo i le ana whaavai mai ai lana whai unga o na wha malo lo ai ia le konkarate pole o nanga le sa avea malo i sili o se i tū na matua whasilingia ai le whaatinonga o na tute o le whamasina mai New Zealand o loo whapenana i a tāngo fia le mata upu. Ai o sa King Council o mai New Zealand o loo whapenana tū lai mo le tūtangi o ia le o Dr. Rodney Harrison ma fui mauna sefo ai duu o loo tū lai mo salinoa. Ai o tau le papa preta la tū ma Benjamin o sa King Council fo i mai New Zealand o loo whapenana tū lai mo le tamaitai pālemia po le malo. O lo whapenana whaangasolo pea i le neimata au po mole lua aso i luma le whaamasinonga māwanunga. O se oso whainga na whaatina leo i le masina o me lua o lua tolu e to whahana la tu tau fia mai ai. O Vince Fepulehai, Lucky Tuna Silva, Charlene Filo, ma Victoria Kalapu. O i la toni na whapenana tau fia mai leo se whainga sa whapenana whaatau teia na matanga luenga. I le awhio anga o toa mo uta i le tausangan se mai atu nei. I le whonga ina le whai unga so inga mau le nei mata upu. Na whai loa ai e nana whionga i le whamsino le ia taua le Sir Darrell Clark, mo Charlene Fido ma Victoria Kalapu. Wa le ma whai e leo leo ona whaamao nia mo lianga le umia o ni mea whaitino po ni paipa i utanso. E whao ngai ula i aisa. Maua whaalea ngai nai fo i le whamsinonga tua inga po mo lianga i whaasanga ia o lua. Ai mo Lucky Silva o whaamaonia mo lianga le umia lea o la wana ai mo Vincent Fepulehai o whaamaonia fo'i le whaamisnonga lona umia leo le pauta le aisa e tusalo na mamafa ma le o tasi ma le tasi whakalama a toe ma le umia o se a upenga le whaatanga ina o se la au ma lose le tu ai ngā le pistro lea iwa suma le iwa milimita ma ua whaatulanga i lana fionga i le whaamsino ia le aso lua sumo le ona iulai e fofonga ina i le whasalanga mo i la ua whapena ona whaamaonia o la ua soli ngātu la whono. Ua whailoa le fionga tamaitai ia o nasa yuni sa poru le toni whaauia i le i tua niso tāre sanga tu fofonga a papali i sia thikau. Lea na ia whapena whaaleo i lupa o le whaamsnonga tu fofonga na te le mo mia se loia. O le isi o tāro sanga na whailoa lea unasa le toi whaui ai lea tua o se tāro sanga na tā pā se pola ina le whaamsinonga e tā fia ele whaasalawino o tau manga o le nei ma tā upu ma ua totoia ai nei na o le tāro sanga o le whaia leo se su enga whapitoa mo le a fianga o le mafau ma o lea ua whaatūlanga ai e whaamsinonga māwalunga i lana fionga Vui Cloris Nelson le aso sfulma le limo iulai e tu ina mai ai se tali e whaamsinonga e tu sai male nei mata upu. Male tātou tala muli e to alua se fulula whao i la tua mōlia e leo e so o tanga mai le whaalo lawe le na tu lai mai le fio ango sa matatai ma whangawhau i le motu tele sa la whai. O le to iwa mai sa matatai au fia ini matai se to tolu ma tau le e to ono ai o le se funu ma le taso tau le umamalawa mai na fio ango whangawhau. O lo mōlia anga le tau ai maa wha o lima lafo upu e le petia ai le file mu. O lo tatala i tua i la to uma iaia inga e tā lia i la so lua suma tolo iulai e tu la ia i luma o le whaamasnonga. O le whaalawe leo lo whapenana tau fia i pēa i leo se tama 5 sanga mai whangawhau
leo lo mo lia fa so tangata fa mo moina ya la ile fano yo se soifua se tasori televo ya le malu anga masala au malosi ole aso valo yu la yo la fa pena na tu la ye lu mo fa msnonga le ta mai tali yo na lava mo yanga e lusu ma le ona va ameli la o pasa se ole fa pena na tu nu isa mo le tu sang fo lu o lu lima na fa mau ni mai le tu langa e lana fionga tama na langi tu tuila forao o se sui o le pulenga le matanga luenga o tourism tangata ta fao mai mo mai the Samoa Tourism Authority o se tu langa wa mai tau ina le fa tupla ia o tupe mau ale tunu e pei ona sao no ai mai se lava le au fai businessi o le tau sanga neina mai tau ina fo ile fa tupla ia ma le tele o meli la pasa se na fea lo tato tunu ma se lava ile au fai businessi le na fa mgia ina ila to e fai fale mau tongi matanga ale ngata ile o businessi o marketi ese ma le sila vo tu langa sava penana fa luina ma sa ai tama ainga a ila tona malanga ta fao mai mo mai ito tono lo tato tunu o tawalunga tato pokalame o update pena yele mtangala neiva yaso tato felo ipea leisia so momua soifua me manuia